Hiche Pu Doctor Houga Touthang ahi e. Koma khu Reverend Lalboi hin. Ahung kipat dan hi hiti ahi. Manipur pumpi a thinglhang miten ATSUM makaina in, Meitei ten ST demand abol u deilou vetsahna a kiphinna ana um in, peace rally hi amun amun a district headquarter jouse a, thinglhang mi chenna jouse a, rally ana kichena ahile, hiche rally hi Churachandpur a rally kichena kichai nailou ahi, phat kimtuh don ahi, Anglo Kuki War Centenary Gate hi amelhetlou ho, Meitei hon ana hal u ahin, hichea kona hi hitobang hi kiboina hung kipan ahin, ahung kipat dan hi Anglo Kuki War kisuhset jeh a hichea kinahna a kona chu alang alanga Kangvai muna Meitei le eimi ho kikah a kiboina hung soh a, hetman lou beh a Manipur pumpi a, hiche kidouna communal tension hi hung sohdoh a. Hiche chung chona chu anikho date 4 jan mama a chu phai sunga eimi chenna jouse Meitei hon attack abol uva, chatman lou a kium ahin, jan hi date 5 ni chun, jan khovah kei in, date 4 jan chun jan khovah kei in mipi akimu tapon. Ajing khovah lhah in jan hi date 5 chun, government a kon police hon amun amun a simlai chapang ho, Manipur University, RIMS, NIT, chule Medical Directorate na lekha sim ho, institute na hostel a um ho jeng jong secure ahi tapouvin, chea chu amaho jouse chu evacuate ana bol uva, ana thahdoh uva, chulai mun a um a, chule veng sunga, hiche lai mun hi first MR ground ahin, hiche lai a um hi alhangpi in tua kahin sei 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 institute na hostel chapang ho ahin, Haokip veng ho kium in, chule Chahsat Avenue, New Lambulane. New Lambulane, chule amun lah a insan a um ho hi alhangpi in first MR a kium e. Hichea hi kium hi alhangpi in, hiti vet dan in 2000 chum vang kihi le kilom in, neh le chah vang hi ahile, hiche lai a mess a kine in, tui hi jongle hinna thei mai mai chu ahin. Hiche lai a hahpen khat hi tujan a kahin to chu ipi ham tile, nunao chapang ho, chate ho, hiche lai mun a, lentol a, houkang puma dap noi a pon jong kipuh man lou. Hiche lai a, ajan pha khovah minu mipa ho chu kivet le kive jou pon. Chukit le, hiche lai seh ahipon tu chunga boina ahi. Khongsai veng lang, chule Diulah len lang, hiti lang, hiche lang veng ho chu second MR a alhangpi in, second MR a kikhom uvin, hiche ho jong chu tamtah ama ahin, aban le Game Village, Langol lang ho chu, CRPF camp hiti lah a chun, Lamphel CRPF camp chu adallut uvin, chule Vengnom lang, hiti lang Koirengei lang a ho chun, anai lama, IGAR South chule akom lah a CRPF camp chu ana dallut uvin ahi. Jan noi a hi, hita hi, pheng changa imut thei dan dan a kimu ahitai. Chate naote ho, inge, vet jou ahipoi e. Lama langa tahi mu ho. Pam langa imu ho. Khalang pe. Lang gege jong khoi nalai e. Hi hall pam a lut ding kona imu sese, jan ho mut thei dan dan a um mai tai. An kah ma. Hiche hi hall sunga tujan a imut thei dan, geh thei dan na hitia hi. Genthei tah a inam mite ho suh ding helou a tia hi jan ha kho a. Imut thei dan na imu tai. Langa room langa jong. Ai, mu thei thei. Hello. Kai mu nai, ka kithou te. Le cha. Langa jong genthei tah a imu thei dan dan a imu ahi ve. Lai hi phenga hall changa hi. Tia hi. Nunao chapang genthei tah a phaitolpi sunga lekha sim chate naote, nu le pa chengden, in le lou jouse kihal lha. Haokip veng in jong khatcha um talou, houin jouse bona kihal lha, veng a veng ahi ti hite. Hiche hi apam lang beh khat na um ho sese. Ahi kit e. Ai, chua jong, langa beh khat. Genthei tah a, hitia hi nam mite suh ding helou a. Imu tujan ha khu a kei tauve. Chua hi gari apam a an kitoldoh man sese ahin. Phabep khat ahin, chule langa gari phabep khat toh ahi. Chate naote ho. Gram. Jahob. Morning. Jahob nu jong jan ha kho va, themkhat imu nana sunga Mercy Solomon kithou nai poi. Hiti hin imu thei dan dan in ka imu ve. Jahob toh, Graham toh, Golden jong, aimu loi jong um nalai. Gari hin kitoldoh kham kham ho. Oi he. Ta chu thip ding ati chu kichat phat uva thip ka gu chu. Kithip hi ve ta, kithip hi ve ta. Kipotdoh doh le bol le. Kithip kichi doh a thip ding a. Thip ding ding thip da da, ding ding le da da da. Pastor Lalboi le insung mite hi ve. Old Lambulane Baptist Church, Pastor pa le Pastor pi ahin. Pastor thu um talou, koi um talou bia hi. Pastor ma lam sese kahi ve.